Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni pen September kha ni 8 ni, Tonu Maria i suah ni in ah pawlpi in hong ciaptehsak hi. Tua ahih manin ah Mary, Tonu Maria mi siangtho min nei mite khempeuh hong nohsia ding. Tua khit ciangin ah i pawlpi sungah suah ni pawi a thupi mahmah kibawl hi in ah, tua pen liturgical year ci in ah biakpiakna sungah suah ni pawi thum kibawl hi. A masa pen in ah Topa Jesu i suah ni pawi kibawl in, a nihna ah Tonu Maria i suah ni pawi kibawl in ah, a thumna ah John the Baptist, tuiphumpa Johan i suah ni pawi kibawl hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua in ah tuni pen Nu Catholic pawlpi a dingin ah a thupi mahmah pawi lianpi ni ahi hi. Tua khit ciangin ah tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 1, a neu 1 pan 16, 18 pan 23na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu a suahkhiatna dong, Abraham khang panin kisim suksuk in ah mi siangtho Joseph ciang, tua khit teh Joseph le Mary kitengin, tua panin amaute i a tapa ahi Topa Jesu i a suahna ciang kisim hi. Tua in bang theisak hiam cih leh Lai Siangtho tungtawnin Tonu Maria sung pan Topa Jesu piang takpi hi cih pen i thei hi. Tua ahih manin ah hih Tonu Maria a minthanna pen amah mah Pasian in na teltuam ngiat. Tua bek tham loin ama sung pan a piang a tapa Jesu ahih hang zong na hi hi. Tua ahih manin ah amah pen mi khempeuh in thei zahtak hi. Bang hun pek pan kithei hiam cih leh Topa Jesu pian ma hun pek in ah Tonu Maria pen amah tawh khangkhawm mite in zong na thei, na pakta, na zahtak hi. Tua ahih manin ah amaute in napi bawlin, napi muhin, tua panin ah AD 200 kim pawl panin ah Tonu Maria i a vangliatnate, litany ci ni, hehnem siamnu ahi zongin, hehpihna tawh a kidimnu ahi zongin, thupha khempeuh tawh a kidimnu ahi zongin, cidamna Tonu cih bangin ah vangbuaihna mah tampi amah na kipia hi. Tua ahih manin ah AD 200 kim pawl panin ah tua bangin ama i a vangliatna buaihna mah a kiphatna a minte pen hong kizel, hong kizel in ah leitung ah kizel toto a, tua panin AD 600, 700, 800 cih kim khawng in ah nakpi takin ah Tonu zahtak piakna hong kinei in ah, tua ahih manin tua pan a kipan tu laitak a Tonu Maria litany i cih 51, nam 51 pen AD 1587 kum in ah Pope Sixtus a ngana in ah Tonu tungah zahtak piak nadingin ah na ciamteh hi. Leitung bup ah hih pen thungetna dingin ah na kipsak hi, kipsakna nei na hi. Hih thungetna a neite, hih litany a gente in ah thupha ngah takpi hi ci-in ah kipsakna hong nei hi. Tua pan a kipan hih Tonu Maria i buaihna mah ci ni, cidamna Tonu ahi zongin, hehnem siamnu ahi zongin, kilemna kumpinu ahi zongin, vantung kumpinu cihte zongin ah hih nam 51te pen na kipsak hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria tawh kisai i et ciangin ah pawl tuamtuam leitungah biaknapi nam li om hi. Hindu, Buddha, Christian, Muslim ci-in ah tua tengin ah Tonu Maria pen zahtakna na na pia hi. Million khat in na sang hi. Buddha ten zong Tonu Maria pen zahtakna na nei hi, pi muh hi. Hindu ten zong tua bangmah hi. Mero, Buddha ten zong Mero Tonu Maria pen mi siangtho mah in ah na ciamteh in ah amaute na na pi muh hi. Ahi zongin ah tu laitak a khasiat huai mahmah Christian veve sung panin ah Pasian thu a tel pha lo pawl dang tuamtuamte in ah Tonu Maria pen na zahpih in ah na simmawh bawl thei lai hi. Zahtak piakna na nei thei lo hi. Ahi zongin pawl dang Christian-te sung panin ah pastor, Pasian thu a thei zaw deuh, thuthuk a mu zaw deuhte na pen Tonu Maria zahtak piakna na nei veve hi. A pawlpi sungah kilangtakin Tonu zahtak piakna khikhinna a neih ngam loh hangin amau i private in ah Topa Jesu i a nu ahih manin zahtak piakna a nei kiukiu zong tu in ah Protestant-te sung pan tampi hong om ta hi. A minin lo leng zong i lawh ding tampi hong om ta hi. Tuate pen khangto zaw diak ta hi. Ahi zongin ah hih Protestant-te sung pan pawlkhatte in ah Tonu Maria pen Topa Jesu a pian hangin ah Topa Jesu tawh kisai lo hi. Bangmah vangliatna nei lo hi, thupi lo hi ci-in ah a simmawh bawl le a zahko bawl zong Khristiante sungah pawlkhat om lai veve hi. Tua pen khasiathuai mahmah hi. Ahi zong Tonu tawh kisai pen a zahtak mahmah Hindu, Muslim, Buddha-te sung zong pan tampi om a, tua khit teh Catholic-te in ah ngen vet lo hi ta hi. Tua ahih manin ah Tonu i kilahna pawite ah gentehna in ah piantit Europe lam khempeuh ah ci leng, piantit bangah Tonu Maria kilah ciangin ah bang hiam Lukmedaw Tonu pawi ah ci ni, kum simin ah phayaphu a pai pen bangzah pha hiam cih leh 8 million ci hi. Kum khat kum khat a kiciamteh ci ni. 8 million i cih pen teng 80 bang hi Europe takhuan ah phayaphu ci-in ah leitung bup pan kipai hi. Tua khit ciangin Velankani Tonu pawi ah Tonu kilahna India gam Velankani khuapi ah kum simin ah kum khat kum khat a phayaphu thungen a pai, Tonu tungah zahtak piakna bawl a pai pen 20 million pha hi ci. Online ah zong leucin maw, 20 million i cih pen teng 200. Kum khat in ah teng 200 bang India gamah va pai in ah tua Velankani Tonu kilahna thungen in va pai hi ci. Tua khit teh tuni banga i cihna ci ni, Tonu suah pawi, Velankani Tonu pawi, cidamna Tonu pawi ah mipi pen teng 10 bang pha in ah tua khit teh a cing zete ci ni, palikte 2000 bangin cing hi ci. 2000 zete bekbek zong tawm lo maw. Tua ahih manin ah Tonu tawh kisai pen leitung bup ah bangzah tan kizel hiam? Tua khit ciang ei Kawlgam ah en lehang, Niangli pen Tonu pawi i pai ciangin ah en ni, mi pen 50,000 kim bang pha thei ding hi. Giah nading zong mun nei lo, zan thapai in thu kingen in ah om hi. Tua khit teh ei Kawlpi a dingin Mainuai kilemna Tonu pawi, pawi i bawl ciangin ah mi pen 5000 kim bang kipai hi. Tu-in ah hih i Kawlpi sungah Saint Mary biakinn ah ahi zongin, Tahan ah ahi zongin i bawl ciangin ah mi pen 2000, 3000 kim kipha den hi. Tua ahih manin Tonu tawh kisai pawi i bawl ciangin ah leitung bup ah en lehang kizel in ah Tonu tungah zahtak piakna thupha a bawl nuam mi tam semsem hi. Tonu min suang in ah thupha bawl nuam zong mi tam semsem hi. Zahtak piakna a nei amah beel a thungen pen mi khang ziahziah hi. Bang hang hiam i et ciangin ah khatvei Tonu beel a thu a ngente in ah a phattuamna thei ahih manin ah kum khat a bawl ciang a kik ciang bawl kik nuamnuam hi. Tua ahih manin en lehang Topa Jesu pian ma pan a kipan mi i a zahtak Tonu Maria, tuni dong AD kum 2024 a ni khat zong kiam ngei lo a a zahtak mi kibehlap khangkhang. Tua bang hang? Tonu tungah zahtak piakna a neite in ah a phatna, a phattuamna nei. Kawlte paudak ah matihtu cawtua, tihtu phawsa ci. A thei lote bel phamawh lo, zahtak lo phamawh lo. Ahi hang a thei photte, Tonu beel a thu a ngente in ah a manphatna nakpi takin a nuntakna sungah na tel ahih manin kum khat a bawl khit a kum kik ciangin ah Tonu pawi na bawl nuam den hi. Tonu beelin thu na ngen nuam den hi. Tua pen lamdang lo hi. Bang hang hiam? Topa Jesu mahmah in zong na tangko hi. John a lian 19, a neu 27na bang ci? John aw, na nu na en in, hih lai-ah na nu om hi, ci-in ah Tonu Maria kiangah i pai ding, amah i et ding, amah i belh ding pen Topa Jesu mahmah in a sih ma-in Calvary mual singlamteh tung pan tangko ahih manin ah tuni-in ah leitung bup ah hih bangin a kizel ahi hi. Tua ahih manin ah kong it ute naute, hih thu a za ngai mimal khat kimciat na nuntakna na ngaihsun un. Tonu Maria beelin khatvei thu na nget leh a phattuamna ngah ding na hih manin ngen den nuam ding hi teh. Kum simin zong thupha bawl nuam ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah Tonu beel a thu i ngetnate manpha hi. Cidamna Tonu beel a thu a ngenten zong damna a ngah tampi, teci a pang mi tampi om hi. Eite khat ciat khat ciat in zong i upnate khangsak in ah Tonu beel in thu ngen ni. Tuni in ah Tonu Maria i suahna pawi a bawl mimal khat kim ciat le hih ka thugen a za a ngai mimal khat kim ciat i biak Topa Pasian in Tonu tungtawnin hong piak thuphate hong tungsak ta hen. Tonu Maria i thungetsakna hangin eite kitangsak thupha namkimte i biak Topa Pasian in hong pia ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam hi.